Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke siza nendaba enkulu yokubana ke abalandeli beqela leKaizer Chiefs sinokhumbula ukubana ke namhlanje bebememezele into yokubana basaza ubheka phaya eKaizer Chiefs Village abafana abadala okanye abalandeli beqela leKaizer Chiefs apho ke bayobeka khona izikhalazo malunga netimu yabo engenzi kakuhle baphulaphuli ke. Abanye babo kabalandeli bazamile ke ukwenza udliwano-ndlebe nonondaba becacisa into yokubana ke bayile phaa kumanagement ngaphakathi kwiqela leKaizer Chiefs, yaze xa befika phaa ngaphakathi noko bona nemanagement eKaizer Chiefs noko baqhubana kakuhle, ngoba bathi imanagement eKaizer Chiefs ithembisile into yokubana ke zonke ezi zikhalazo zabo iza kuzithathela amanyathelo. Bathi ke ngokubona bajonge kumetshe elandelayo eKaizer Chiefs into yokubana ke ingaba nayo imanagement eKaizer Chiefs izivile nyani na izicelo zabo. Phantsi kwezicelo kabalandeli beqela leKaizer Chiefs bathe bazikhankanya ke baphulaphuli ke, ewe zininzi. Bathe bacela ke aba baqeqeshi babini umlumzana uKhaze kunye ke noBen Yusuf baze kuMandiyi babe abasekho phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs iphakame ke ikhangele umntu ozobambela agqibezele ezi matches lapha ke kwiilegend zeqela leKaizer Chiefs. Abanye ke batsho besenza umzekelo ngoDr Khumalo okanye bathi kuthathwe noba ngu-Ace Khuse, kodwa umntu ozogqibezela ke ezi matches zishiyekileyo okanye kuthathwe lo mntu uqeqesha phaa kwi-reserve side yeqela leKaizer Chiefs kuthiwe ke makasosagqibezela ezi matches. iKaizer Chiefs emveni koko ikhangela umqeqeshi wakwenene ozothi aqhubeleke neqela leKaizer Chiefs phaa kwisizini ezayo, ngoba bathi ke bona ixhalabana into yokubana bazibhaqe sebengasangeni kwalapha ku-top 8, ngoba bathi xa bejonge kakuhle phantsi kwabo baqeqeshi babini banexhala lokubana iKaizer Chiefs ke ayizungena kwi-top 8, ngoba aba baqeqeshi singathi iKaizer Chiefs abayazi ncakasana. Abanye ke bathi ke iKaizer Chiefs ke mayikhangela umqeqeshi olapha ekhaya oyazili ke lapha eMzantsi Afrika, ingaphindi iKaizer Chiefs ngoku ikhangela abaqeqeshi bangaphandle, ngoba abaqeqeshi bangaphandle into ababethayo iligi lapha eMzantsi Afrika abayazi. Bathi ke ngokubona yaba into bebeyika bayikhankanya phaa bebecela into yokubana ke iKaizer Chiefs ke ikhangela umqeqeshi kwalapha ekhaya umntu ozoyazi ncakasana iBetway Premiership. Abanye ke abalandeli ke ndikhumbula kakuhle napha kwinkqubo ke kaRobert Marawa apho uKaizer Motaung Junior ebeke wenza khona udliwano-ndlebe, bayivezile into ethi ke bembuza imibuzo besithi yintoni isizathu semenza into yokubana ke bathenga ama-free agent beyiqela leKaizer Chiefs. Abanye ke bembuza umbuzo uba ingaba na yintoni na eyenza iqela leKaizer Chiefs lingabachithi abakhowutsha. Baphinde babuza ke abanye into yokubana ke yintoni na eyenza iKaizer Chiefs ingakwazi ukhupha imali ithenga ii-players, ngoba le nto bayenzayo ubabonakalisa ungakubi nankathalo kubalandeli beqela leKaizer Chiefs. Wathi ke omnye ke umphulaphuli mabacacise xa benganamali bona bengabalandeli bakuyikhupha kwezabo ipokotho ukwenza sure into yokubana ke le tim ke iyancedakala. Abanye ke bathi ke wena ke Kaizer Motaung nawe Bob Motaung nonke ningabantwana ke bakaKaizer Motaung niyayimosha imisebenzi kaKaizer owayisebenzela nzima. Itim kaKaizer niyibulala ekhona ejongile niyayigqiba. Bathi ke into ethetha ukuthi uKaizer Motaung xa ebengekho ibiyawuphela nyala etim ngoba niyibulala ekhona. Into ethetha ukuthi ningabantwana bakhe aniqhubi kakuhle kule tim. Ngezintetha zabalandeli ke xa bebethetha phaa kuKaizer Junior evizithe phaa kuRobert Marawa. Sibuyele ke lapha eNaturena ke baphulaphula ke strike sabalandeli beqela leKaizer Chiefs kangeke sibe sibi, kangekubekho ziphithiphithi, kangekudelelwane bese striker nje esihle esinganangxaki kungekho mntu mosho omnye. Baphendula imanagement eKaizer Chiefs yathi izawubuyela kubo, izawuqala ke jongisise yonke into ebebeyikhalazela ibuyele kubo. Bathi ke bona ke bawujonga kumetshe elandelayo into yokubana ingaba nyani na izikhalazo zabo zivakele. Inye ke thina ke into singahambisani nayo ke kwinto ebebeyithetha into yokubana besithi ke mayifune ucoach walapha eMzantsi Afrika. Kwi-history yeKaizer Chiefs akekho ke umqeqeshi walapha eMzantsi Afrika ovelayo owayeke wathatha ikhaphu phaa kwiqela leKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs yaqala ukumoshakala mhla yafaka umqeqeshi walapha eMzantsi Afrika uSteve Komphela.
iikhaphu ezininzi zeKaizer Chiefs ke zize nocoach abaphesheya. Nangoku eKaizer Chiefs igqibele ukuthatha ikhaphu kucoach waseYurophu ongu-Stuart Baxter, oocoach abafana noTed Dimitro, oPaul Doleza, oMshin Etukrali, oVV, oJeff Butler. Hayi, ngoba lapha eMzantsi Afrika abacoach abo ke ngabona beza neekhaphu ezininzi phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Walter da Silva ngoocoacha ke ababeze neekhaphu ezininzi phaa kwiKaizer Chiefs. Akekho lapha eMzantsi Afrika ovelayo ezincwadini zeqela leKaizer Chiefs. Lethetha ukuthi ke iKaizer Chiefs yakhiwe phantsi kwesiseko sabaqeqeshi baphuma phaa kumazwe waphaa eYurophu. Injalo ke baphulaphuli ke ndifuna nani ke ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.